Therefore, I urge upon the government to take measures to construct those 3 flyovers at railway crossing and fulfill the needs of the public as committed in the BTR. नोङो फेसबुकआव आपल'ड होनानै आंखौ लासिं खालामदोंना नोङो साला मूर्ख दासिनि आंनि अननाय आरो मोजां मोननायखौ आं नोंथांमोननिसिम सिगांग्रो जासिनाय थाबाय रायजोफोर नै दा जे मैया दाख्लै जे रायजो सभानि एमपि जे बर' हारिनि माखासे गेजेराव जे बर'नि नांगौथिफोरखौ जे दैदेनबोनाय मान होजाथाव रोनगोरा नार्जारी सारा बे रायजो सभायाव दिल्लीयाव थांनानै जोंनि माखासे जोंनि बिटिसिनि डेभेलपिं आरो जे माखासे जोंनि बिटिआर एकर्डनि गेजेरजों मा मोनदोंमोन बेखौ डिमान्ड खालामदों आरो ट्रेन लाइन जे अदालगुरि बाक्सा तामुलपुर बिनि थाखाय क्रसिं जे बे ट्रेन बेखौ लामा खालामनायखौ मोनसे दाबि खालामदों दा रायजोफोर बैफोरनि थाखाय जोंनि थाखाय गोग्गाथाव नङा होनबा जिखुनु हक जे पार्टियावनो थाया मानो जोङो रायजो राजाफ्रा बैफोरखौ जुदि बेबायदि दाबि खालामोबा बर' हारिनि थाखाय बा जोंनि बर' लिडारफ्रा जोङो रायजो राजाफ्रा मोजां मोनो दा मेन बेयाव थांनि सिगां दलाय बिद्या बिटिआर आंबो बेखौ मोजां मोनाखै बे दलाय बिद्या बिटिआरआ गोबां जे बर'निनो माखासे दैदेनगिरि सारमोनखौ गाज्रि रोखोमै आरो माखासे जे कर्मिफोरखौ गाज्रि रोखोमै एडिट खालामनानै भिडिअ बा फट' बानायनानै हगारगासिनो दा बेखौनो उत्तम जे सिंगार दैमारियाबो बिनि सायाव गाव दाख्लै जे गाज्रि बाथ्राजों मुं सुजाबाय थानाय आरो फट' एडिट खालामनानै जे HIV पजिटिभ बेबायदि खालामनो बिनि सायाव खोथा मुंफोरदों नोंथांमोनहा नायनानै ला HIV पजिटिभ होननानै नोङो फट' एडिट खालामनानै नोङो फेसबुकआव आपल'ड होनानै आंखौ लासिं खालामदोंना नोङो साला मूर्ख दले बिद्या बिटिआर हा आंखौ लासिं खालामदोंना नोङो मानसिफोरजों आं नुजानो हायाखै नुबानो आंखौ मिनियो नों साला सैमा आंखौ नों इसिबां गाज्रि सानदोंना नों आंखौ हा नोंहा बुजिनो हानाय गियान दङना गैया नोंहा बुजिनो हानाय गियान दङना गैया नोंखौ सोरबायदि बिमा बिफाया नोंखौ जोनोम होनायमोन एफा गाज्रि नोंनाव गियान दं हा एफा गाज्रि बाथ्रा लिरनानै होनो थाखाय माबायदि गोहो साहस मोनो हा नोंहा एक्चुअली बिमा बिफा दङना गैया हा जानो हागौ नों हा गावनानै ओंखारनाय सासे व्यक्ति जायनि आंखालाव दिनै गियान होग्रा दिनै बिमा बिफा रावबो गैयामोन खोमा रावबो बुंग्रा गैयामोन हा रावबो मा होनना बुंगोन बेखौहाय गार्जेन गैयामोन खोमा बिनिखायनो बे हारसिंना माबा हा गावलाबायना ओंखारलाबायनानै देरनाय मानसि आरोखि आयौ आसुरित किन्तु नायबाय था नोंखौ बुजायनाय माने अमाखौ बुजायनायसो अमाया बुजिया अमाफ्राथ' एसे बुजिबावोसो आ होनबा खाथियाव फैनानै आदार जाबावगोनसो खोथा मानिबावगोनसो किन्तु नों बायदि मानसिया खोथा मानिग्रा मानसि नङालै आरो नोङो मालाय हिनजावफोरजों मालाय सिख्लाफोरजों नोङो फट' बुजाबनानै नोङो दाहोबाय दा थाखा मालाय हौवाफोरनि खोथाया बेलेग जोंनि खोथाया बेलेग मिथिबाय बै हिनजावसाफ्रा एसे बहुत उसुबिदा जायो मिथिबायना सोंजानाय जायो नों आंखौ दिनै जाबायदि गाज्रि लिरनानै HIV पजिटिभ होनानै आंखौहाय फट' एडिट खालामनानै नों होदोंना ओरैबायदि कल ओरैबायदि मेसेज खालि बेखौल' सोंहरो कलखौनो हमनो हाला आं दिखोनो हाला ओरैबायदि आंखौ एफा गुन्दा सानखोना माखोब्रा नोंलाय नोंसो गुन्दा जानो हागौलै भाइ नों गुन्दाखायनो नों गाज्रिखायनो बेफोरबायदि गाज्रि साननाया नोंनाव फैयो आरो नों बेखौनो लिरो नोंनावसो जागोन HIVआ डाइरेक्ट सिदा खोथा नोंनावसो नों मोजां चेकआप खालाम नों बाराद्राय जाबाय नोंनावसो जादों जानो हागौ मिथिबायना नोंखौ मोजाङै मोजां बुंगासिनो दङ नों गोसोखौ सोलाय नों बेफोरबायदि जानला मानला नों दाहोबाय था दासै हा आंखौ नों ओरैबायदि लासिं खालामदोंना नुबानो मिनिजानाय आंखौ नों खालामदोंना साला सुवाद नायबाय था नोंखौ मोनफ्लांनांगौबा सोबायाबा गारखायालां सयथिबो मा कसम सोलाय नों गोसोआ सोलाय Want to construct
flyover at the railway crossing at Odalguri, Tongla and Goresar town in Bodoland Territory region, Assam. So the Bodoland Territory region was created through the signing of MU agreement between FSU All Students Union and other associate organizations like NDB and UBPO in 2020. One of the objectives of the accord was to ensure accelerated development of tribal areas. The commitment for construction of flyover at Odalguri and Tongla in Odalguri district and Goresar in Tamilpur district at the railway crossing falling in the BTR region was laid in the clause number 10.1 of the BTR Accord 2020. Odalguri is a district headquarters bifurcated by the railway tracks into two parts. Students, business, community and publics are to cross railway gate, closing their real-time movement for their business. The construction of flyover at the railway crossing is necessary for seamless movement of the public, students and business community for their daily business, avoiding probable incidents. So the Tongla and the Goresar town railway gates cause lots of trouble to commuters, which lead to traffic jam, affecting seamless movement. Sometimes students are to miss out exam time due to unable to cross the railway gate in time. Considering the importance of the flyover in those places, demands for its construction was inserted in the Annexure 4 of the Accord, which is to be sanctioned by the Government of India. Therefore, I urge upon the government to take measures to construct those three flyovers at railway crossing and fulfill the needs of the public as committed in the BTR. Thank you, sir. Thank you, sir, for giving me the opportunity. So my subject is demand to construct flyover at the railway crossing at Odalguri, Tongla and Goresar town in Bodoland Territory region, Assam. So the Bodoland Territory region was created through the signing of MU agreement between FSU All Students Union and other associate organizations like NDB and UBPO in 2020. One of the objectives of the accord was to ensure accelerated development of tribal areas. The commitment for construction of flyover at Odalguri and Tongla in Odalguri district and Goresar in Tamilpur district at the railway crossing falling in the BTR region was laid in the clause number 10.1 of the BTR Accord 2020. Odalguri is a district headquarters bifurcated by the railway tracks into two parts. Students, business, community and publics are to cross railway gate, closing their real-time movement for their business. The construction of flyover at the railway crossing is necessary for seamless movement of the public, students and business community for their daily business, avoiding probable incidents. So the Tongla and the Goresar town railway gates cause lots of trouble to commuters, which lead to traffic jam, affecting seamless movement. Sometimes students are to miss out exam time due to unable to cross the railway gate in time. Considering the importance of the flyover in those places, demands for its construction was inserted in the Annexure 4 of the Accord, which is to be sanctioned by the Government of India. Therefore, I urge upon the government to take measures to construct those three flyovers at railway crossing and fulfill the needs of the public as committed in the BTR. Thank you.